Vengpa muhak taktak mah ci, nasepna khong sen pipi maw? Kei a muhak hi lo na, no a muhak hi zaw nei uh a. No off leu cin la vak ngei se lo inn sungah om cip. Kei kai le bel off day bek hi lo a, sunkholna lengah a vak hi na. A no hi vaw, a muhak maw, inn sungah kibil cip kei liang. Hong vak heh zel sam ding nei uh vaw. Liang ci, off day leng zong kawlsai zosai khawng mah an nei a pai hi ngei. A yang no dan in bel a tui a ha hualamte bel bik zo kei bek veng maw. Nang penpen in sum nei kei le teh ko bel a man e gen bel loh, sum nei loh dan ding maw. Seu hua luat ci, vengpa kiniamkhiat luat ci. Tua banga a thumthumte mah in sum hau zo ci. No bangin la khasum la hoih lo a, no danin sum khong khol phitphet khong nei leng ka ut mah ve. Tua sang off na hi maw vengpa? Na off leh zosai khong a vak leng ahi ve. I kimuh sunsun hi ven ci lo maw? Off bel off mah kai ve, a hiang vai nei e, nipi ni cianga ding la sin la taih kul ahi cianga maw? Tua sangin nang zui zo ve, biakinn ah lai sin ke maw? Tha dah baw tua dan lam bel. Tua sang na pai ni ngei kei. Aw, ai ve. Na khol, na khol, kong en ni khat phawk lian ni ngei. Dena, ka nute tawh ka kiho lai a, na nu zong ka inn muat na hawh ina, ka nu in, na lawm tuang i, a nu zong hawh i ve, aman hong ho, hong ho nuam ven hong ci a maw. Na nu tawm ve kiho e, ka kiho le na nu in, na lawm tuang tawh, na omna a kibang hia, a kingam lai hia, amah bang ci sen pipi maw, cih khawng ang dong a maw. Ka veng uh, ka omna veng uh bel kibang ina, a yang kimu ngei khol kei ung cih dana ken na dawng e. Tua le aman, aw, na kimuh uh leh hih bang na gensak o cin a maw. Na nuten leibat zong hau cin a maw. Leibatte lak siksik ta cin a, lawmtuang tawh na kimuh leh na nu in hong hopih leh lunggulh mahmah na cihsakin hong ci e maw. Den kei inn lamate sum bekbek, sum bekbek. Ka heh bang suak kei ta, inn lam zong ka ho tha dah tai ve, sum hi den kei. Heh lak kei uh hi dante, a hangin a nang pen mi hampha mahmah hi zaw ci. Nu le pa nong dampih lai, u le nau tawh om. Mi tampi a nu a pate sum khak nuam hi mah ta se le a nu a pan a nusia khin. Lungleng khuangai a om mi tampi om, nang tua banga lungleng khuangaihnate sin het lo a, na nu na pa tuni ciang dong hong dampih pen lawm aw. Na nu na pa hoihtakin don la, na sum na paite khak tangtang zaw aw. Hi thei le amau i hong hopih, amau i hong nget ma banga nang hopih a na khak tangtang ding hi zaw ei lawm. Heh lak ding hi kei. Aw ei ve, den lam khawngte hopih lo ding kei a. Amah hi dan ei ve lawm, nu le pa i cin tate hong it mahmah maw. Tate tawh thu kizak loh hong sawt teh mate. Nu le pa pen lunghimawh. Ka tapa, ka tanu bangci dam lo maw, ngap lo maw, nasep senpi lo maw, a senpi mah maw, cih dan mate. Amau lunghimawh e. Tua ciang nu le pa zong i hopih tangtang ding maw. Sum le pai khawng i khak zawh ciang beka i hopih pen nu le pa tia dinga bangci dia lungnuam zo lo maw. Tua ciang nu le pate a tate pen hong it mahmah i cianga i hopih tangtang ding, amau tawh kithuzak den ding pen nu le pa lunggulh mahmah den ei ve lawm. Tua khit teh hih banga ei ngamdang khawng i tun mate, ngamdang khawngah a sum thalawh a i om pen inn lamah nu le pate na kipak mahmah uh maw. A lawm a ngual lakah zong na maitang tuam mahmah. A lawm a ngualten zong, aw, no na tate uh ngamdang a om, na tate un khasial a sum tua zah tua zah hong khak ding cih banga lawm le ngualte i a gen thute nu le paten zong na na za maw. Tua amau i zakna tawh kilehngat a ei lampang pana sum khawng i va khak loh tak cianga, na la semsem in a sum khawng i va khak loh tak cianga, inn lam khawng i va ho loh tak cianga, i nu i pate khawng na khasiam mate, na thanem kei thei cih khawng pen a lawmah i phawk ding maw. Tua i cianga i lawhsa sum le paite zusai zasai peuh khawngah i mawk beisak khak ding pammaih lua maw. Lawm, thu tampi hong gen lo kha ing inah, hong na telsiam uh maw.